Cela se passait dans la grande prairie. Vous savez, la grande prairie où couraient les bisons et les chasseurs autrefois. Ce n'est plus le cas aujourd'hui. Ce jour-là, le grand vent du sud, doux et indolent, jouait avec les grandes herbes de la prairie. Alors, les grandes herbes descendaient et s'inclinaient très bas, presque jusqu'au sol, puis remontaient doucement, doucement, doucement pour se replier dans l'autre sens. On aurait dit que les vagues de la mer s'étaient invitées sur les grandes terres. Au loin, on entendait le chant de cigales qui se mêlait au chant du vent. C'était un chant doux, on aurait dit une berceuse. Eya, he ho, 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 eya, he ho. Heya, he ho, heya, he ho. Juste à ce moment-là, Coyote est passé dans la grande prairie. Il a entendu le chant de cigales et il a pensé: si je savais chanter comme cigale, si je connaissais cette chanson, mes enfants me laisseraient en paix au lieu de papiailler toute la nuit, comme ils le font. Je sais, ils essayent de m'imiter, c'est flatteur, mais ils sont insupportables. Et puis, ils font qu'une seule bêtise après l'autre. Un bon coyote en fait deux. Non, vraiment, mes enfants sont insupportables, imbuvables. Ils m'empêchent de dormir le jour et ils m'empêchent de dormir la nuit. Je suis fatiguée. Alors Coyote a bondi. Il a couru vers le noisetier où était posée Cigale. Cigale continuait à chanter, mais Coyote l'a dérangé. « Cigale, il faut que tu m'apprennes ta chanson. » Cigale s'est arrêtée. « Quoi ? Tu voudrais que je t'apprenne ma chanson ? Mais tu rêves. Et maintenant tu me demandes un service. Rappelle-toi. Mais a fait Coyote, je ferai tout ce que tu voudras. Je te laisserai tranquille pendant au moins 1 an. Taratata. 1 an, qu'est-ce que c'est? Et puis ta parole ne compte pas, Coyote. Oui, mais tu vois, mes enfants perturbent les nuits de tout le monde. Je suis sûre qu'ils t'empêchent de dormir. C'est sûr. C'est sûr. C'est pour ça que je fais une sieste la journée. Donc voilà, si tu m'apprenais cette chanson, je leur chanterais cette chanson et ils dormiraient. Et comme ça, tu aurais la paix. D'accord. Je vais t'apprendre la chanson, mais ne reviens plus jamais me voir. Plus jamais. Je te l'apprends une fois et après, c'est fini. Oui, a fait Coyote. Je te le promets. Pendant 3 heures, Cigale s'est échinée à apprendre la chanson à Coyote. Il faut dire que Coyote n'avait vraiment pas une belle voix. En plus, il n'avait pas l'oreille musicale, ce qui compliquait la chose. Cigale y a mis toute son application. C'était une bonne enseignante, mais encore faut-il avoir un élève qui écoute. Ce qui n'était pas le cas de Coyote.
Au bout de 3 heures, impatientée, fatiguée, elle a fini par dire à Coyote, « Écoute, tu sais bien chanter, tu la connais cette chanson, tu peux y aller. » Avec Coyote, tu es sûre, tu voudrais pas que je te la rechante encore une fois? Non, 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 fait Cigale, c'est parfait. C'est parfait, tu la chantes vraiment bien. Coyote, tout heureux, a repris le chemin vers sa tanière et tout en chantonnant. Hey ya hey ho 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 hey ya hey yo hey ya hey ho hey ya hey ho. Il cassait les oreilles à tout le monde. Ce qu'il ne savait pas, c'est que Rat Musqué, qui est un peu joueur, avait creusé un tunnel juste sous le chemin où devait passer Coyote. Coyote, tout à sa chanson, n'avait rien remarqué. Il a posé malencontreusement le pied sur le tunnel, qui était assez profond, et boum, badaboum, boum, boum, il est tombé dans le trou. Il a eu un petit moment sans connaissance, et quand il s'est réveillé, mince, j'ai oublié la chanson de Cigale. C'est pas grave, je vais la retrouver. Et voilà notre Coyote qui retourne voir Cigale. Cigale, écoute, je suis désolée, je suis tombée dans un trou, j'ai un peu perdu la connaissance et en me réveillant, je me souvenais plus de ta chanson. C'est pas ma faute, hein. C'est Rat Musqué. Il a fait un tuyau là, il a fait un tunnel et moi j'ai mis les pieds dedans. Cigale était plutôt gentille. Elle lui a dit, bon d'accord, je te la chante une fois, mais après c'est fini, hein. Oui, pas de souci, pas de souci. Au bout de 2 minutes, Coyote a remercié Cigale et il est reparti sur le chemin. Hey ya hey ho, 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 hey ya hey ho. Seulement voilà, tout à sa chanson, il n'a pas vu les poules faisanes qui dormaient sur le chemin, dans les hautes herbes. Il chantait tellement fort et tellement mal que ça les a effrayées. Alors elles se sont envolées. Il y en avait au moins une dizaine. Ça a coupé la chique de Coyote. Il ne s'attendait pas à ça. Il les a regardées s'envoler, mais une fois qu'elles étaient parties, mince, j'ai encore oublié la chanson. Bah, je vais retourner voir Cigale. Et le voilà qui retourne voir Cigale. Pendant ce temps-là, Cigale s'était dit que si elle ne faisait pas quelque chose, elle allait être embêtée toute la journée. Elle connaissait bien Coyote. Alors, elle a fait une chose que toute cigale sait faire, c'est-à-dire sortir de sa peau. Ça veut dire muer. Les cigales savent faire ça, c'est pas douloureux. De toute façon, elle devait le faire. Elle avait beaucoup grandi. Elle a poussé, tiré, la peau a un peu craqué. Une fois qu'elle était ouverte, elle est sortie de sa peau, elle a pris un petit caillou qu'elle a mis dedans et elle l'a refermé. Ensuite, le plus rapidement possible, elle est montée tout en haut du noisetier. C'est à ce moment-là que Coyote est arrivé. Cigale, écoute, ne m'en veux pas, c'est pas ma faute, je le fais pas exprès, mais là tu vois, les poules faisanes, elles dormaient sur le chemin, d'ailleurs je ne comprends pas ce qu'elles faisaient là, elles savent que je passe par là, elles sont ennuyeuses comme la pluie et elles se sont envolées, ce qui fait que j'ai oublié ta chanson. Cigale, tu ne réponds pas? Tu dors? La cigale ne répondait toujours pas.
Euh, Tu sais que c'est pas très poli de ne pas répondre quand quelqu'un te parle, cigale. La cigale ne répondait toujours pas, et Coyote commençait à s'énerver. Tu sais, cigale, je suis patient, mais là, franchement, tu dépasses les bornes. Toujours aucune réponse. Cigale, je vais compter jusqu'à 3. Si à 3 tu ne me réponds pas, si tu continues à me faire la tête, eh ben je vais te croquer. Toujours pas de réponse. Et là, Coyote s'est vraiment, vraiment énervé. Ah, tu vas voir, tu vas voir. Il a sauté sur la branche, il a attrapé la fausse cigale et crac, c'était ses dents. Une après l'autre, et ses dents sont tombées par terre. Ah, oh bah pas de chance, papa Coyote. Mais comment je vais faire? Heureusement, le choc lui a rappelé la chanson. Alors il est reparti sur les chemins en chantant. Hey mamie home, hey mamie mome, hey mamie mome, hey mamie mo, me mamie mome, me mamie mome, me mamie mome, me mamie home. Tout en haut de sa branche, Cigale a regardé partir Coyote. Le vent a un peu secoué la branche où se tenait Cigale, et Cigale lui a fait « Il ne changera jamais ». A fait le vent. Je le crois aussi.